Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya video ya teman-teman untuk sebagai dokumentasi. Di sini ini bekas kandang ayam pedaging kemarin ya teman-teman ya, kandang ayam broiler dengan populasinya sampai dengan 350 ekor ini teman-teman. Karena kemarin diterjang angin, jadi semuanya pada roboh semua. Jadi insya Allah nanti saya bongkar lalu saya buat lagi yang baru ya. Oke. Baik ya teman-teman ya, mungkin sampai di sini dulu video tutorialnya.